philosophy. 'Cause I look like a star when I'm smoking my cigar. They wanna be just like me. It's true, my gold ring is beautiful, and everyone wants one. Everyone wants to have my style. In the club or on the street, everybody that I meet wants to learn to play my game. And they watch the way I move, from my head to my shoes, and all the girls know my name. I know in their hearts they wish and dream that they could be like me. But if they want to know the truth, it's true that I'm the natural playboy of town, and I am blowing every mind, 'cause I'm one of a kind, and I'm the coolest sense around. The lights are shining down on me, so everyone can see the natural playboy. All the people everywhere, everybody wants to hear my playboy philosophy. Philosophy, philosophy. 'Cause I look like a star when I'm smoking my cigar. They wanna be just like me. I know in their hearts they wish and they dream that they could be like me. But if they want to know the truth, it's true that I'm the natural playboy of town, and I am blowing every mind, 'cause I'm one of a kind, and I'm the coolest sense around. The lights are shining down on me, so everyone can see the natural playboy. I'm the natural playboy of town, and I am blowing every mind, 'cause I'm one of a kind. And I'm the coolest dancer around. The lights are shining down on me, so everyone can see the natural playboy. Oh, oh. All the people everywhere, everybody wants to hear my playboy philosophy. 'Cause I look like a star when I'm smoking my cigar. They wanna be just like me. It's true, my gold ring is beautiful, and everyone wants one. Everyone wants to have my style. In the club or on the street, everybody that I meet wants to learn to play my game. And they watch the way I move, from my head to my playboy philosophy. Philosophy, philosophy. 'Cause I look like a star when I'm smoking my cigar. They wanna be just like me. I know in their hearts they wish and they dream that they could be like me. But if they want to know the truth, it's true that I'm the natural playboy of town, and I am blowing every mind, 'cause I'm one of a kind, and I'm the coolest dancer around. The lights are shining down on me, so everyone can see the natural playboy. I'm the natural playboy of town, and I am blowing every mind, 'cause I'm one of a kind. And I'm the coolest dancer around. The lights are shining down on me, so everyone can see the natural playboy. Oh, oh. All the people everywhere, everybody wants to hear my playboy philosophy. 'Cause I look like a star when I'm smoking my cigar. They wanna be just like me. It's true, my gold ring is beautiful, and everyone wants one. Everyone wants to have my style. In the club or on the street, everybody that I meet wants to learn to play my game. And they watch the way I move from my head to my shoes. And all the girls know my name. I know in their hearts they wish and dream that they could be like me. But Eto, o'n i'n muted. O'n i'n Unmuted yn cychwyn o'na. Class. Love to see that. Love to see that. Anyway. Ond, um... Rwan mae'r daith yn cychwyn go iawn rwan. Oh, di hwn. Hoot hoot, Emrys, look up here. It appears the time has finally come for you to start your adventure. You'll encounter many hardships ahead. This is your fate. Don't feel discouraged, even during the toughest times. Go straight this way, and you'll see Hyrule Castle. You'll meet a princess there. If you're lost and don't know which way to go, look at the map. Areas you have explored will be shown and please press that. Okay, on the map. Okay. Yes. Of course. Alright then, I'll see you around. Hoot hoot. Hoot hoot. Goodbye, owl. Class. Yeah. Okay. Just chwarae'r gêm fel ti fod, Emrys. Paid Oh, hello. Welcome to Castle Town. It's a peaceful, prosperous town. Ooh, remember that. Yes! Man, I'm so bored. Things should be better soon. Um, ddylai ddim fod feedback, de? Hello, Cwstws, by the way. Dwi yn cychwyn y daith yma. Oh. Um, Be a llais fi ar y gêm? Ddylen o ddim fod, de. Pan dwi'n siarad, mae gennym fi dycer, de. O, tân, dwi hwnna! Ti'n clywed ta... Ia, mae yna tân yn... Mae hein, mae hein yn sŵn tân. Hynna di o? No, ydy'r ydy crackling yna wan? Gobeithio ddim. Os ydy'r crackling ddim mynd, wan, mae'n golygu na'r tân oedd o. Ww, sbio. F F, I'm late. Mae'n rhedeg y stream ar, um, ar hwn. Shoot. Oh. Ce, dwi wedi mutio hwnna wan. Ydy caclod hwnna? Hello. Ti gwybod am chydig, dwi'n meddwl fod i'n mynd wan. Eitha... Dwi'n meddwl fod nhw'n swnio iawn wan. Nes i clywed y crackle am chydig. Dwi'n cael gwarad o'r ducking. Ie, os pobl yn joio'r ducking, dwi'n meddwl. Oce, okay, I'm gonna get one. Waha! What a crazy guy. Can you believe this guy is crazy enough to try to sneak into the castle to see Princess Zelda? All because of this. Oh. Ie, yeah, nes i gwybod o pwysig yr ffôn o'n am dipyn. Ie. Yeah. Dwi'n i weld, gobeithio, gobeithio fel iawn. Oh, I found a small drain hole on the right side of the castle. I thought I could sneak in, but I got stuck there. Okay. Spears, my friend enjoyed, so the good okay. Okay. Waw, so boi yma. I heard there's a rumor that there's this monster that eats Hylian shields somewhere out there in the world. Have you ever seen it? Oh my god, yeah. Whoa. 80 rupees. Okay, so dwi eisiau hwnna. Dwi, faint yn short dwi? Pedwar. Dwi'n pedwar yn short. Okay. O, dwi'n cael prynu fo. Ydy, ydy hynna cos dwi'n Kid Link? Kid, have you been to the La Lon, Lon Ranch? Look. Be ti'n gwerthu? Oh, no. Ooh, sma stwff mae dwi'n gyd eisiau. Oh, oh my. Yeah. So the puppies for course. Yeah. Boing, boing. Current time is 7:19. Oh, yeah. Okay. Oh, some Breath of the Wild. Temple of Time. Three hollows, an inscription here. Fe, dim fama dwi fod ar hyn o bryd na. Lle dwi fod i fynd? Oh my god. The hell? Hey, your clothes, they're different. You're not from around here, are you? Yeah, not so many. We should go look for more things to sell. Sneb yr un byd i fi. Be, dwi'n dweud hynna'n stream gyntaf fi yn hwn. Mae o... Dwi wedi gwneud Legend of Zelda Link to the Past. Dwi'n gwneud Zelda gynta, a dwi'n gwneud Breath of the Wild. I fi, dwi jyst mwy... O'n i wastad yn Final Fantasy guy cyn Zelda. So, ond dwi'n tynnu backlog o games dwi'n rhoi i chwarae o blaen. Mae hwn yn un o'n nhw. Hwn yn must play, really, yndi. So, fi'n gallu deud dwi'n neud o. Okay. Dwi'n dawnsio. Wel, ma' me. O! Hyrule Castle. On yn PC port. Oh, Emrys, this way. Castle to the high, be careful not to get caught by the guards. Woohoo! On this ground, time flows normally. Time stands still while you're in the ranch or in town. If you want time pass normally, you need to leave town. Well, well, which way are you now? Na. No, no thank you. Don't tell me what to do. Ah, bastard. Okay. Wow. O, oh, lle dyn ni hwn? Yes, ie. Yeah. O, oh, ti'n fawr yn cael ngweld. O! Ti fy mwn? Yeah, we'll do. Weird egg. Class. Ie, yeah, mae... Perthynas fi efo hwn bach yn... Efo Zelda hun. Dwi'n enjoyio Zelda, dwi'n meddwl. Ond dwi'n... Ie. Dead end. Ydy o'n dead end, dwi? Bam, ie. Mae eisiau bam, oes. Ww, dwi'n ffordd. Sbyn fi? Okay. Yes, yeah. Ydy'r cerig ma? Di hwnna da? Oh shit. Oh, okay. The boi na dweud to the right side of the castle, yeah? Yes. O fan'na. What? Be dwi fod i wneud efo chicken? What? Ni wedi cael chicken. Ah, ydw i'n gorau... Yay, deffro efo chicken. What in tarnation? That's a person get a little shit right on here. Hello, who may it be? Yep, I'm Talon, owner of Lon Lon Ranch. I just cast a little milk. Let's go in. Yeah. Patch it for her now. It's that bad, leaving Malon behind to wait for me. She's really gonna let me have it. Yay! Okay. Dwi'n cymryd yna dwi eisiau reid hwnna yn fanna. Rhaid fi ddweud, mae o'n intuitive. Bo am y drws yna. Eh? Let's go! Infiltrate! Dwi'n... No! Ah, fama. Metal Gear Solid fama. Oh my god. Stressful. Oh, what? Sut dwi fod i wneud hwn ta? O, dwi'n mynd gol nhw fanna. Yes! Time to kill Zelda. Let's go. Oh. Wicked, wicked bitch dead. Long live the king. Who? Who are you? How do you get past the guard? What's that? Is that a fairy? My name's Emrys, thank you very much. My name's Emrys, not a fairy. Then, you are. Are you from the forest? Then, then you wouldn't happen to have the spirit stone of the forest, wouldn't you? That green shiny stone? Do you have it? Yes and no. No, game over. Just as I thought. I had a dream. In the dream, dark storm clouds were billowing over the land of Hyrule. But suddenly a ray of light shot out of the forest, parted the clouds and lit up the ground. The light turned into a figure holding a green and shining stone, followed by a fairy. I know this is a prophecy that someone would come for the forest. Yes, I thought it might be the one. Oh, I'm sorry. I got carried away with my story and didn't even properly introduce myself. I am Zelda. No, Zelda, from The Legend of Zelda. What is your name? Emrys. Strange. It sounds somehow familiar. Dwi'n meddwl mae Zelda wedi tanysgrifio i'r Emrys Hobo Twitch channel. Okay then, Emrys. I'm going to tell you the secret of the sacred realm that has been passed down by the royal family of Hyrule. Please give the secrets from everyone, okay? Well, yes and no, but legend goes like this. The three goddesses hid the Triforce containing the power to grant the wish of the one who holds the Triforce in his hands. His heart makes a wish, it will lead Hyrule to a golden age of prosperity. If someone with an evil mind has his wish granted, the world will be consumed by evil. That is what has told. So ancient sages built the Temple of Time. That's right. The Temple of Time is the entrance through which you can enter the sacred realm from our world. But the entrance is sealed with a stone wall called the Door of Time. And in order to open the door, it is said that you need to collect 3 spiritual stones. And another thing you need is a treasure that the royal family keeps along with this legend, the Ocarina of Time. Do you understand well the story I just told you? Yes. That's great. Forgot to tell you. I was spying through this window just now. The other elements from my dream, the dark clouds, I believe they symbolize that man in there. Will you look through the window at him? Can you see the man with the evil eyes? This is Ganondorf, the leader of the Gerudos. They hail from the deserts far to the west. Though he swears allegiance to my father, I'm sure he's not sincere. No, dark clouds have covered Hyrule in my dream. They must symbolize that man. Ooh. What happened? Did he see you? Don't worry. He doesn't have any idea what we're planning. Yet. Yes. I told my father about my dream. However, he didn't believe it was a prophecy. But I can sense the man's evil intentions. What Ganondorf is after must be nothing less than the Triforce of the Sacred Realm. He must have come to Hyrule to obtain it. And he wants to conquer Hyrule. No, the entire world. Emrys, now we are the only ones who can protect Hyrule. Please, just believe you. Thank you. I am afraid. I have a feeling that the man's going to destroy Hyrule. He has such terrifying power. It's fortunate that you have come. We must not let Ganondorf get the Triforce. I will protect our King of Time with all my power. He shall not have it. You go find the other 2 spiritual stones. Let's get the Triforce before Ganondorf does, and then defeat him. One more thing. Take this letter. I'm sure it will be helpful to you. Zelda's letter. Okay. So, ond hynny'n gwneud. Okay. Well, hello. Impa of the Sheikahs. I'm responsible for protecting the Princess Zelda. Everything is exactly as Princess foretold. You're a courageous boy. You're heading out on a big new adventure, aren't you? My role in the princess's dream was to teach the melody to the one from the forest. This instrument is down her family. I have played this song for Princess Zelda as a lullaby even since she was a baby. There is mysterious power in these notes. Now listen carefully. Yes! Ocarina fi. Of time fi. Game over. You've learned Zelda's Lullaby. Pam mae Zelda holl ffordd o'n cwrs di ato ni, ie? If the castle soldiers find you, there will be trouble. Let me lead you out to the castle. Okay. You brave lad, you must protect this beautiful land of Hyrule. Take a good look at the mountain. This is Death Mountain, home of the gods. They hold the spiritual stone on fire. What's Death Mountain? From my village, Kakariko. This is where I was born and raised. You should talk to some of the villagers there before going up Death Mountain. Yeah. Okay. I'm prynu stwff. Yay! No, 35 shot. Select items. Yes. Okay. Dwi'n fod efo shield mowr yma. Rwan. Seize y shield na. Na. Gallu dwi wedi fynd rwan. Dwi wedi... Oh my god. Na, cos mi eisiau... Gai pethau am ddim efo yma caf. Cash. Class. Sut mae'n cyrraedd hynny? Sut os nhw'n fewn yn ôl allan hwnna? Ydy nhw'n repopulate-io? Oh my god. So stopio fi just wneud hyn, os oedd drosodd. Yeah. 99 dwi'n mynd geidi. Class. Oops, y fama. Hello. Class. Yeah. So yma te. Do, dyma dyn. Nes i... Gos, nes i golli curry na fo. Wel, fan, oedd y curry yn bottom half, ddo. Yeah. Oh my god. Yes. Oh my god! Oh shit, game bach. Ah! Oh my god! No. Dwi di wastio... Be di'r perfect prize? Un arall. Shit! Oh my god! Dwi'n chwarae gem ma heb cheats. Ond walkthroughs yn cyfri. Be di'r prize? Dwi'n wedi wastio amser yn cael y fucking prize ma. Dwi yn very much ddim eisiau walkthrough. Neu rhyw dweud fi beth wneud yn hwn, by the way. Gem rhy hen, hen i fi ddim neu hynna. Ocarina of Time. Shooting Gallery Prize. Large Deku Seed. Oh, fucking Deku seed bag mawr, dio. Give a shit about that. Do not give a shit. Get good! Yeah, dwi'n mynd eisiau cheats, dwi ddim eisiau cheats, ond... So Secla, wyt ti yn Zelda nytar? Wyt ti... Wyt ti'n parteikio in the liking of Zelda lore? Cos mae pobl sy'n fewn i Zelda, really fewn i Zelda, yndi? Fi fel intellectual, dwi'n licio Final Fantasy. O'n i'n o'n i'n wastad yn Final Fantasy person. Ond chwarae teg i'r PC port um, fan-made mod yma, mae'n neud y gêm lot haws, de. Mae'n neud y gêm lot haws. Isio bom? Oes. Pam? Iawn, dwi'n newid siarad efo Zelda. Be dwi angen mynd? Fi di tro dwytha i chdi chwarae Link to the Past. Dwi'n mynd i fanna. Dwi wedi gweld digon o Summer Games Done Quick i gwybod na hyn di strats. Na, okay, hyn di strats da. Hyn mae speedrunners yn neud. Na chi, it's a sidestep. Oh my god. Be gone, evil! A hyn de, ia, hyn de, ia. Fel ti'n... Ddim yma. Lon Lon Ranch, ideal. Ei fa, dwi actually angen bod, wan. Be dwi'n brynu fe man? Wow, sy'n boi fe? I can't believe that I, the great Ingo, working on this dump of a ranch because the owner is so lazy I've always had to do all the work around here. Okay. Horse, yes. Hello, horses. Pan hyn di Epona? Ai hwn di Epona? Are you my horse? Really lot. Oh. Dwi'n golygu dwi'n gorfod disgwyl y toi'n dydd cyn lle siarad efo boi yma. Diolch. Speed, speed! Oh my god, ydyn nhw'n lot cynt. Dwi'n disgwyl i troi'n dydd. Yay! Jiwch, jiwch, check, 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 go! Speed. It's all about the speed. Ready, what? Let's go fast. Yeah, dwi'n speedrunio hwn. Be? Be dwi'n fynd i wneud? O, si'n darllen be i wneud. Be dwi'n fynd i wneud? She literally ddim... Dwi'n gwybod be oedd hwnna. Be oedd hwnna? Dwi'n mynd darllen. Darllen's for the weak. Darllen's for the weak. Fuck, so fast dwi. Iawn, Death Mountain, let's go. Okay, Death Mountain ffordd na, de. Barod wan. 1, 2, 3. O'n i'n meddwl y map fod i ddeutha fi lle i fynd nesa. O, o, o. Mae'n yma. Ti'n fatha speed... Ti'n fatha game hacker. Ooh, okay. Ding dong, ding dong. I'm a clock soldier for Kiriko. Current time is 11:56. What? Okay. boi yma. I'm the boss of the carpenters that Impa hired to proof this village and make it into a true city. But young men these days don't have any ambition. Do you know what I mean, kid? Because they're just an innocent of the village and they're not making any progress at all. Even my own son doesn't have a job. He just wanders around all day. They're all worthless, I tell you. Okay, boomer. I think I have a point. All day we're working on many construction blocks in the village. It's going to take a while. Everything's done. Our boss works us very hard. Whoa! Whoa. Hi boy, this is the first time you visit the village. Great woman in opened up the village, so it's perfect. Well, make yourself at home, for the left. Okay. So I do, my cuckoos have all fallen away. It's a boy, please help me bring them back with this pen. Sut sy'n dwi'n fo? Yn y fountain. Un o'r fama. Dwi'n gwybod yn Breath of the Wild ti'n gallu fflio efo, efo cwcws. Ydw i'n gallu gwneud hyn efo hwn? Mae hyn. Yes! Big brain. O, allan ma nhw. Ah! O, dwi'n gwybod fflio fe hefyd yn do. Iawn, oce, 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 dwi'n siarad mwy met. Dyma. Fflio dros dyma. No! Na, cyn hwnna. O, hwnna. Oh my gosh, mae'n dyn... Oh, fanna. Dwi'n siŵr na. Dwi'n. Oh. Well fewn resetio'r blinkin. Dwi'n. Hey! Sut dwi'n mynd i fyna? Sut dwi'n gael hwnna? Chickens i gyd, dwi'n siŵr, ie. Faint ar ôl? Faint ar ôl? No. No. Chicken, chicken, chicken. Sut dwi'n mynd i fanna? Hwn o beth ti'n Okay. Na. O, hwnna'n tease, yndi? Na! Yes. Chicken. The most succulent of meats. Number one meat. Chicken. Don't at me. Ti eisiau gynnu fi. Sut dwi'n mynd i fanna? Mae twll y fanna. O, oh, sut dwi'n mynd i fanna? Sut dwi'n mynd? Chicken fynd i fanna fyd? Sut dwi'n mynd at y chicken yna? Ooh, cha. Okay, ei. Wow! Pwy yma? Go around, around, and round, and round. What fun, I'm so happy. Oh my God. Okay. Dwi actually gallu gorffan chicken malarkey yma. Yeah. Be dwi wedi gwneud fama? Dwi wedi gwneud beth fama. Oh my God. Mae'n dwi'n mynd i locio arno fo? Dwi'n gwneud yma. Dwi'n gwybod beth i wneud. Hwn ydy'r PC port. Mae'n pobl yn ei PC port. So mae yna PC port lle ti'n reid y RAM. Ond, os ydy... os ydy Twitch yma, mae gynna fi Nintendo 64. Os di rhywun... Os di'r Twitch police yn dod, mae gynna fi Nintendo 64. Yeah. So dwi ddim yn mynd i jail. All the people in the village are born to serve the Ooh. Oh na! Okay. Dwi'n methu hitio fo? What would Sarah say if you told her we were going to see Hyrule? Dyna'n thing hi a dweud fi mynd nôl i... O, dwi'n gwybod! Then people call this game poison. Tongue. In? Be oedd o? Be oedd o? Be oedd o da? Yay! Oh my god. Okay. Eisiau health gyda ni, nice. Don't cause Trouble, I'll tell. Dwi eisiau health. Health. Iawn te. F it. F it. Eh? Mas. Mwy o me. Eh? Shine a light on the living dead. Oh my god! Oh, okay. Dead. Oh. Secret melody. Yeah. Plus? Be mae hwnna'n neud? Okay. Fuck of the can. No. The Song of... So, Sun Song ydi. O, styniad. Os fi'n life fel. Dwi'n methu hitio nhw. Oh my god! Sut dwi'n nôl hwnna? No! Oh, lle... Nes i'm safio? Dyma hwnna'n mynd â fi. Yes. Dyma hwnna'n mynd â fi. O, iawn, oce. Oce, oce. Hwn. O, dwi angen... Nid hwn. Ie. Be dwi wedi gwneud wan? Dwi wedi gael beth yma. Oh, sun thing eto. Dwi'n cheatio yma. Sut o'n i wedi gwybod hyn? Class. Boi ma ddim yn fod i weld fi. Boi ma met fi ta ddim. Okay. No. Na. Okay. Hearts pounding grave digging tour, dwi angen neud hwnna. Find a ground. Yes. Hey! What? Listen! Ah, oh, soft iawn dyma. O, oh, oce, okay, dwi fo. Dwi eisiau mynd i wastad pres fi gyda'r boi yma ynddo. What? Point hwnna. Fuck. What? Sut? Tyd yma, wan. Riveting gameplay fama. Wat doen ze al? Hwn. Hwn di'r un dwytha fi. 10% chance, Yes! Class. See you later, sucker. See you later, sucker. So, dwi wedi cael 5 o hein. O, mae'n cysgu. O, oh, allan neud y can allaf. Yeah. Oh my god. Et, cool down. Okay. Dwi'n cofio hwnna. Yay! Okay, 1, 2, 3, 4, 5. Dwi'n cael y 5. The remaining 2 Cuccos are in the north-east corner of the village, which you can't even get to unless you practically cheat. Why Nintendo decided to have such obnoxious and awkward mini puzzles around me? They don't even give you a hint how to do this. Anyway. What? Oh yeah, go hwnna. Get on top of the holding Z while facing the center of the village. Oh, okay. Nuts! Nuts, dwi'n mynd eithaf chdi amdan hwnna. Okay, so eisiau cleanio fe yma. Oh, go on top of the hook tower. Okay. Center of the village. No way. Oh my god! Yes! Yes, dwi'n nôl fo. So eisiau gwneud ddwy waith, really, cael hwnna is. Ti'n iawn, dwi. Yeah. Ideal. Hwn di'r pella dwi roed y bod yn y gem ma. A dyg yma dwi'n give up na fo to. Na, ddim yn poeni. E. Glas, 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 glas. Hwna'n nuts, e. Hwna'n absolute nuts. Fe? Let's see. 20. Yeah. Beam me up, Scotty. Last one. Yay! Okay. Sut dwi wedi gael... Quickly swipe. Yes, dwi'n fel e. Jyst mynd i fama. Sut dwi wedi gael... Patch of... Yay! Okay. Okay. Yes. Yes. Yeah. Dydw i... Un arall dwi eisiau. No way. No way, ti'n cael gwared. Sut dwi'n mynd i fanna, ddo? Sut dwi'n mynd i fanna? Mae'n mynd i'r twll yna. Na, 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 na. Enough time. What? Hang on. So dwi'n... Sut dwi'n mynd i fanna? Fuck it. Death Mountain, let's go. Dwi angen rhoi... Ym hel bod dim wedyn. Effort. So dwi angen dangos i chdi. Be, mae'n coelio fi? Mae'n golygu dwi eisiau nôl masg. Mae shield gen i'n barod. Dwi'n angen mynd nôl i nôl masg i boi yma. Be? Be oedd hi'n neud wedyn? Be oedd hi'n neud wedyn? Dwi'n ffeindio hogan wedi cael ei... Hogan y ffarm na, ie. Dwi'n slofach efo hwn. Teimlo'n slofach, de. Hello, free money. $99 dim mwyaf dwi'n gallu cario. Yna nuts ynddi. Ydy'r mask shop mae'n agor hwn. Yes! Yeah. I'll lend you a mask, you sell the mask, and bring the money back. If you want to read fine print, take a look. Okay. Teimlo fatha dwi isio hwnna. Na. Sdim, o'ch chi'n gwrthod gwerthu hwn i fi? Ti'n meddwl gymaint o Summer Games Done Quick fa. O, fe ma ti? Oh, hello. Fairy boy. Epona, my horse. What? How do you run? Okay. A dwi'n cael y canol fi ta? Ie, yeah, ynddo. Give me the blinking horse! Wow, so trippy. Oh. Mae'n lot haws na'r um, ffordd i cael ei pwna yn Breath of the Wild, dechrau cheatio. Okay. Dwi'n cael, dwi'n cael hwn yn. Okay. So beth dwi'n angen neud? I pwn na... O, dwi'n gorau cael i pwna adults. Oce. Okay. Eh? Oh, scary. Ooh. Eh? Ma hwnna, da. Eh? Dwi'n total legit neu hwn yn iawn. Heb dim help o gwbl. Iawn. O, dwi 'di cael hwnna'n barod. O. Right across from the construction area. Hwn. Na, gyd i hwn, ia. A hwn, ia. Hwn. Okay. Scum. Newi fod o fanna. Oh, and the heart piece na. Cap. Dwi'n heart piece. Mask mae'r boi wan, ie? Pokemon. Yes. Hwn lot cynt. Get to fuck. Yeah. What? Fel, chwith dde fyny, chwith lawr fyny. Chwith lawr fyny. There. Sut ti'n neud y gêm yma? Sef yma. Okay. Corners of the room. Search each of his ears and toss each young chicken. Okay. No! Okay. Yay! Big win. How would you like to marry Malin? Yes. I was just kidding, just kidding. I think you're too young for that. Answer. Ah. That's a sample of your own milk. Okay. Wow, five hats. Dwi'n cael top gwag hefyd, ideal. Us. Yes, for sure. So mae hwn dweud de, os dwi'n neud hyn de. Ffwc, dwi'n neud efo dwylo i fyna. Os dwi'n chwarae... Hwna fama de. Yay! Let's go llefrith. Class. Have that piece of heart, so wasn't yma. Oh, okay. Okay. Yep. Push. Naci, eisiau lawr. Disgwyl lawr. Naci! Na! Stop o climbio fyny! Mae hwnna, iawn. Ie, let's go lawr. Ie. Yes! So, mae yna... Oh, di sun yn newid o yn ffordd arall. Have a look. Sbera fi gael mynd at yr Ocarina menu bod so. Maybe just list them on. Class. Iawn. Death Valley. Let's go. Oh my god! Yeah. Got my shields. It's a shop o yma. O, mae'n gwisgo masg fi. Death Mountain, let's go! Ah, hwnna eisiau bom. Dwi'n cael bombs. Hello. Yeah. I'll do just that, friend. Fel dwi'n the hero. Fairy lives at the top of the mountain. Don't you want to see her? Yes. Am y ddau trail. Yeah. We're good with car for that. Yep. Whoa. Okay. Okay. Oh yeah. Ah, no, this. Oh, don't give me this up here. Oh, that's up the forest. Yeah. So dwi'n... No! Beth uffar dwi wedi gwneud efo yma wan? Fel hyn, de? Bwyd yma. Hey! DLC, might slow down. Yeah. Be uffar dwi wedi gwneud yma? Sut ydw i'n chwythu hyn i fyny? Oh my god. Be dwi'n mynd i dilyn yr collection yma. Call it a night. Gerudo Valley dwi'n siŵr nesaf. Hwn honni dwi ddim yn prepared am fyma, so dwi am nôl fyma. Yeah, the bonfires. Ah. Okay. Cymryd eisiau un o hynny. Hwna'n suspicious coeden yma, yndi? Oh. Yr awl yma. Head south from here. We'll reach waters. If we go west, we'll find the valley. Tie down to the gang of thieves. Well, you're free to go anywhere you want. Hoo hoo hoo. No. Diolch yn fawr iawn, Owl. Mae'r llun, mae'r sŵn buwch yma. O, mae fama efo fucking chickens hefyd. Iawn. Mas. Sut dwi fod i gael hwnna? Oh no! Dwi angen... Nôl i fama wedyn. O, sbia. Pass. No. Goodbye, owl. Goodbye, my friend owl. O, twll yma. Ie. Nôl i... O, di beth yma. Ei, ti fyna? What? Oh, dwi'n gwybod yn barod! Dwi'n mynd yn wrong do. Shirin wrong. Ah, sy'n di fucking... Swn i wedi canu'r fucking can. Swn i'n iawn. Bollocks. My bad. O, to! The Lotus Fortress is located by this great kid like you has no business there. Yes! Ydw dwi'n shots? Yeah. That is cool. No. The head, I jump down. So. North east side. Oh. Ddim. Yeah. What? Yeah. Yeah. What? The fuck a scarecrow song? Ah, okay. Class. Next off in the water swim. Southeast. Wait a minute. Zo, hè? Cymru allan nofio lawr fanna wan na. Huh? Ah. No, no, no. Fishing pond, dyma fishing pond. Hey, so man. O, oh, oce. Okay. Class. Ie, fel la. Fel la. O, ti'n beth Indian yn neis o'n. O, dwi eisiau Indian o'n. Fel rhywun nath cael healthy option. Ww, beth yw'n? Hello. Hold on. So. Ah! Yes. O, oh, cysgu fi yn. Oce, okay, jumpio. Diolch am... Ni'n siŵr oedd y stream yn dod. Ex ah! Oce, okay, hwnna iawn, hwnna iawn. Hwyl y ti. Siarad yn fuan. Diolch am gael heibio. What? Green rupee? Dwi wedi cael... Dwi'n gwneud allan nôl i fewn. What? Pan dwi'n cael... Manage to complete three songs in a row. Oh, iawn, oce. Okay. No, it's gone wrong. Yeah, bring on the heart piece, man. Shit. Un go arall. Ah, stwffio hwnna. Mae'n gana. Na, wedyn. O. Un go arall. Oh my god! Na, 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 na. Okay, eisiau brem fi. O, be? No! Bastard! No. Burn in the llall. Sut dwi'n stryglo efo Simon Says? Oh my god. Sut uffar dwi'n stryglo efo Simon Says? Ogdi mor peniog o fi. What? Ah! Wacht. I've got this. Fuck! No. Sut dwi'n methu hwn? Last go. Last go. Ah, mwy. Yay! 33-year-old man. As Simon Says. Class. Class. Right, left. Right. Oh. Tro yma. Ww, ww, sti plannu fi fyna. Sti plannu fi fyna. Right. Left nesa. Hwn. Straight ymlaen, ie? Left. Right. Yes! Ww, sy'n yma, ta? Dwi'n fod yn ôl y twll yma. Fairies Fountain. Oh, lle hel fairies, dwi. Dy wella... Dy wella llefrith? E? Class. Dwi wedi gwneud yr Great Deku Tree Dungeon. Gwr hell stuff. Dwi eisiau Goron bracelet ar gyfer wneud Death Mountain. So dwi'n y broses eto ffindio stwff ar gyfer hwnna. Yes. Ideal. Clats. Dyma fama mae Master Sword. Right. Left. Right. Left. Left. Yeah. Ooh. Shit, your bugs. Class. Os lle fi gofyn sut i ffordd yma? What? What? Rhaid cael ei bren fi. O, siop. Sorry, yn saws dyn. Shop. House of Twins. At all the shop. 20, class. Hynna, hynna. That's... Dwi'n mynd nôl i Hyrule Town. Market. It's night. Okay. Na, beth yw? Yndi. Ie. Back to the alley. No. Ar dyna. Oce, chdi di o. Oce. Un ci ti'n gael. O, pan ti'n un eto so yma? Sut ti'n dilyn mi bob man, wan? Ugh. Little Richard. Ah! Fatha musician. Glas. Un thing arall ar ôl i wneud, dwi'n meddwl. Nôl. Ie, dwi'n hoffi fo. Yay! Class. O, oh, ti'n dechrau'n llai weird rwan. Wel, dyma fi yn gorffen am y noson. Ideal, oce. Okay. Os rwy'n dal yn gwatcha fi. Holl prep work is done. Stream nesa, Goron City. So, ie, yeah, os fi ddim yn meddwl. Ond, welech chi tro nesa, nos Fawrth, mae'n debyg. Bydd e'n cario ymlaen. Chwarae hwn, dwi'n siŵr. So, tyty bye. A welech chi ar y stream nesa.